y lo dejamos en las manos de la voz oficial, Jorge Tlanipa, Sonido Puebla. The time has come on that day, and not only to me, but to Ajá. for his appearance. Así que, damas y caballeros, sean bienvenidos al mundo fantástico del señor Lencho Tlanipa, Sonido Puebla. Hoy, enhorabuena, nada más y nada menos, la presencia en exclusiva del señor César Juárez, Sonido Fantasma. Hoy, naturalmente, la presencia nada más y nada menos del señor Lencho Tlanipa, Sonido Puebla 2000. Buenas noches. El perro bravo de San Nicolás de los Ranchos. Hoy queremos saludar a mis hijados, los vatos locos. Hoy, enhorabuena. Hoy queremos saludar para Nicho, para Rigo Apanco, para Eduardo Panaya, para Rodolfo, para Manuel, para Carlos Ochoa, para Nacho, para Ricardo, para Damián, para Rubén, para Paulino, para Martín, para Julio, para Javier, para Charlie, para Gonzalo, para Carlos Sánchez. Y bueno, pues ayer continuamos adelante, seguimos avanzando con la música sabrosa. Hoy enhorabuena, hoy con mis ahijados, los vatos locos. Así que vamos ayer, continuamos adelante con la música sabrosa. Hoy en este su programa continuamos, se llama la cumbia de los carruseles. Continuamos. El perro bravo de San Nicolás de los Ranchos. Puebla 2000. El Lencho Tlanipa. Vamos a echarle sabor, vamos a empezar de abajo hacia arriba, todos mis hijados, los vatos locos y toda la gente que ya nos acompaña esta noche. Continuamos. ¡Allá! El perro bravo de San Nicolás de los Ranchos. ¡Échale sabor! 2000. El Lencho Tlanipa. Siempre con el suave. Vamos a empezar a bailar esta noche. ¿Quién toca? Sonido Puebla. ¡Allá! Dice, sabor, cumbia. El perro bravo de San Nicolás de los Ranchos. ¿Huepa qué? 2000. ¿Huepa qué? Lencho Tlanipa. Hoy queremos saludar a los desejados, los vatos locos. Esta noche, para Filmaciones Géminis. Hoy nos acompaña. ¡Allá! Oye, ¿cómo dice? Aquí iniciamos. Échale sabor. ¿Huepa qué? Siempre con el suave. Hoy queremos saludar a toda la gente de San Gregorio de Zompa, para el Morro y toda la banda de allá. Hoy queremos saludar para Charlie, para su amor Rocío, siempre con Sonido Pueblita y Sonido Fantasma. ¡Allá! Allá para Chicolines. Hoy, ¿cómo dice? Aquí iniciamos. Échale sabor. Oye, ¿cómo se llama? Ahora mis señales, el Copete. Para los cafeteros de Nialtica. Para ese drogo, para Conejo. Para Drumis, para Julio, para Barbie. Para Androide, para Hugo. Para Vox, para Pollo. Para Cama, para Joé. Para el Verde, para Lalo. Para Duc, para Caballo. Para Birris, para Panchitos, Cody, para Jimmy, y toda la maldita raza odiada. Y se ha dejado los cafeteros, a la gente de Nialtica. ¡Allá! Échale sabor. Allá para el Villín. Esta noche. Allá para mi gran amigo, el famosísimo Tamal. Hoy se ha dejado los vatos locos.
sabor. A toda mi gente bonita de San Andrés Calpa. Esta noche. Para la belleza. Para el famosísimo Richard. El perro bravo de San Nicolás de los Ranchos, Puebla 2000. Hoy la presencia del señor César Juárez. Sonido fantasma. ¡Allá! Para sonido Chapulín. Para el Petus. Esta noche. Para el Cletus. ¡Allá! Para el Villín. Esta noche. Échale sabor. Cumbia de los carruseles. Aquí queremos dar audición, vatos locos, toda la gente de San Nicolás de los Ranchos. Para Octavio, para Carlos, para Lalo, para Rico, para Rulfo, para Memo. ¡Ándale! Para Nicolás, para Delfino, para Pepe, Pablo, Omar, para Valentín, para Chucho, para el Jorge, el Rosa. ¡Allá! ¡Ya se va! Hasta ahí nada más se te mide de tu lado la cumbia de los carruseles. Hoy en enhorabuena la presencia nada más y nada menos del señor Lencho Tlalipa. Continuamos.